Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Jun 2021, añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ziyán ekkán Rohingya lak heng goríbo eng hoór, omiyó omiyó hoódde híte NUG governmente yíanor uore dusra sual. Rohingya lak heng goríyum añára eng hoódde hítarar powerot accíl de ottór mazé tará lak heng no goré. Musibotot foriyóre lak heng gorédde héçe yó ki hoódde, hoódde añára habose holome no goríyum. Yáni añára de asé international fieldot zaiyóre habos no goríyum. Bos ene lak heng goríyum de eng hoódde. Añárattú kissú manúic tarár bútore gúliyóre ham gorér falla. Kissú buzá zadde, tarár bútore gúli kissú maincé ham gorér falla, endilla kissú buzá zar. Noóile habose holome no goríyum. Añára habos tabos loiyóre sede bede no goríyum. Bos taráre kobul goríyum de. Ítara honó añáráre fool buli tháijje né fittinor Ruáingaré. Agore buta Ruáinga innái hítara hoóiyo fare, Ruáinga ICC, ICJ, International Court foijjonto foóñiccé goi de óile buta Ruáinga hí innái de ín tará hoóiyo fare. Taráttu bana motolob fán hásil goittó mone hoiyé de añáráre loiyóre. Añára habos holome no goríyum, habos tabos loiyóre seder beder goittó mon nái, héndilla niyot nái, mogor taráre añára kobul goríyum. Cíng háiyum, cíngor zul no háiyum, en hoódde Ruáinga kobul goríyum, taráre habos fottor goríyore kobul no goríyum. Zibá NUG government asé, ibáye hoódde Ruáinga kobul goríbo, habos fottor gorí no. Te hondilla kobul goríbo de? Añára hítararé kobul gorír lak héñre, añára Ruáinga ínoré lak héñ gorír en hoódde. Añárar kissú manúice hítararé foót dórer. Tarár loiyóre bútorgua miting gorér. Yar age bar onorá foijjonto hóbor foóñsailam de asé, kissú din age, korib 10-12 din age. Tarár loi uggúa bútorgua miting gorér. Miting íba goríyóre tarár nizam mari táikke. Tarár loi miting gorí nizam mari roiyé. Nizam mari roiyé de roiyé, NUG government olaye hoiyé de ki, añára ki gorí fari? Añára de asé tuáñra añárar loi hotá hoiyó de yián ittar bair gorí no diyum, video tidiyo bair gorí no diyum. Añára ziyán gorí fari, añára yián de asé out goríyore añárar torfóttu statement tuli fari, video gorí fari, hunikiyore de asé interview di fari, diyore baden ba añára tuáñrar loi ettefak óiye de yián maincór muúntu nelai diyum de. En hoiyóre Europe Americat táa de héçe kiccú maincór loiyóre hotá hoiyé de asé. Video gorí, call loiyóre, Zoom loiyóre. Hítara hotá ín hoónor zoriya tará héndilla ettefak goijjé de eriya. Nale muruwore añára kessú di zaiyum boi héndilla saádde eri. Ítara héndilla ettefak goijjé de eri. Ruáingar neta ókkol, ó Ruáinga báiyain ókkol, tuáñra báfi soó ki ódde yián. Aziya Filistini ókkolor izzot duniyair muúntu eddúr aigiyói de, UN mojbur óiyoré hoódde Israilot sek goittó gola foribó, Filistinoto sek goittó gola foribó. Kiyólla? Hoódde eçe hodún Israile bedhonga bela waja hodún bom mariyóre, hé de asé Israili Filistinor mazé bicí guragara fuain mari félaiyé, tará dhoilla bodhoilla gorí félaiyé. Bicí górbari báñgi félaiyé Israile, bom mariyóre bila waja sára. Toi aijja híinolla híin sek goittó gola foribó. Zindigir foóila bar Israilor mazé sek goittó gola foribó en hoódde, UN ottí. UN ottí Israilot sek goittó gola foribó en hoódde zindigir foóila bar. Zindi bosór Israilor uzu taid di di aiccé dé. Amerikar nengráre wenji Antonio Blinken hoódde íte blank hotá hoói félaiye. Hoódde ítarar dec ítarattú basaibólla bóliyoré ejazot asé, tarár dec tará basai faribó. Toi einlla Filistini ókkolóttu yó tarár dec tará basaibólla bóliyoré ejazot asé. Asé. Te hé hísabor uore taráttu hóti óiye dé híinor bisar gorá foribó. UN e hoódde ki hóti óiye dé híinor bisar gorá foribó. Foóila motta. Kiyór zoriya? Pawar. Cókti, pawaror zoriya. Uggúa addán 5 tiya, 2 tiya, 1 tiya, 3 tiya di fare dé, híin maincé hái fare dé, héçe fet búri hái uddá no fare. Ek hottá háile ar hottá uaicca héddur fare dé. Aijja duniyai thíyaye mojbur óiyere Folostini ola ókkolor uore zulum óiye buli hoiyere kiyór zoriya? Eggúa pathor zoriya fúde. Ruáingga koumottí, fura koumottí ezzonor age ezzon zam mariyóre raza kúalaibolla, neta kúalaibolla, aññí neta, añára ana koumoré laken gorá baiyí dé en hoibolla, eé, koumoré esáni gorédde ezzonor age ezzon zam mariyóre, NUG olar loiyóre foót dóredde, fisé fisé duñredde, kissú ciñçiyai gorédde Ruáingga hodún ziín NUG, híin uddá eppaiya goórment. NUG goórment hoóde íba decór thuábbre ókkol. Ítara decót bútore táite añáráre kobul uddá nogoré. Ruáingga hoóde nái en hoódde. Híin hodún decór thuábbre ókkol. Hítara uddá kiccú no, tará honnúa añáráre kobul goróinna. Hítara hoón añáráre kobul goróinna. Tui ki? Tui abbar habosé holome noloiyum en hoódde añáráre. Tui yó uggúa manúic kuwalodde né. NUG goórment ola yó uggúa manúic kuwalodde né, tuáñra uddá decór thuábbre ókkol. Eppaiya goórment. Hítara yó abbar añára habosé holome noloiyum en hoó. Taráre hozom, taráre uddá hunikiyé nogosér. Hítarare uddá huní duniyair maincé goórment hoiyóre nogosér. Sórkar hoiyóre nogosér. Eppaiya ókkol, thuábbre ókkol, warembre ókkol, decór mazé loot faile ítarare bol kélaibó. Hítara yó añárar dol thuábbre. Tará abbar añáráre noloiyum, giya noni ki nam, habosé holome noloiyum en hoódde. Hítarar loiyóre juan dibolla ezzonor uore ezzon zam maredde Ruáingga koum, koumoré esáni gorédde. Zará tarár loiyóre hotábattára hoiyó dé asó, tuáñrattú azzu moijjé né? Tuáñrattú azzu moijjé né? Tuáñra bicí ezzonor age ezzone zam maronor zoriya ki ki hoór fúniso? Añára habosé holome noloiyum, bas eéne kobul goríyum dé. Añára ki parasitamol faiyó dé né añáráre? Zetónot tetónot buçúr goríyoré gaa zoruillé uggúa hái felór, eéne gaa mimmicailé uggúa hái felór, héଁ, te ekka gorí matá hoóñrailé uggúa hái felór. Zetónot ze mone héen hoói felór. Kiyólla? Zar age ze zab dedde étalla. Nahain kúaladde, háñt dóroní fua maredde. Koumor neta bicí óigiyoi, ham goróinna hom óigiyoi. Bicí neta óigiyoi, ham goróinna bicí hom óigiyoi. Ódor baáre hom óigiyoi, háñt dóroní fua maredde. Ekkán modorasa, híte uggúa neta. Yurop, Amerika zará modorasa gorér eriya. Ekkán mosóit, híte uggúa neta. Híte yó belén hotá hoói no farer. Uggúa honór dile 10-15 zon loiyóre zodi uggúa website kúli faijjé, te uggúa neta. Híte yó belén hotá hoói no farer, thiañ bon ói zaibói. Kiyá? Bekkúattí dáiyoré akéri foijjonto yíñot zaiyóre tíya goidé manúic. Ikkáttú, ikkáttú no dehór beggún dáiyoré ikká zaiyóre tíya goidé. Age Amerika za bicí muckil accíl, ehón de dhailor fiañsor dóilla hañsattú hañsat gur no dite manúic éçe foóñsor goi. Tuñí keéngorí giyó éçe, éilla fusár goródde no né maincé interview mazé. Tuñí keéngorí giyó éçe, endilla musibotor mazé keéngorí zai faijjó? Duniyai ekkán e háitottú e háito zargói, tuñí keéngorí giyó eçé, bazi zargói yó dóde. Óilar bazi. Maincóttu hodún hodún fuicá asé, macállah. Ar zonor decót zaiyóre aramiyot tuaibó goillá, híntu matibólla, híntu zaiyóre zaf diyóre héçe. Ham koliya, tumbiliya, tumbiliya, tumbilo. Subhánallah. Zaigói faredde no né? Zeçé aram, héçe saiyó biyaramó bicí. Zeçé aram, héçe biyaramó bicí. Allar darattú ki basi no faribó? Nizor aramolla bóliyóre zodi koumor biyaram tulí dódde óile, honikiye basi no faribá. Táiba dódde. Accá, zibá uggúa háji ailón safor, bou mori giyói, yián hoóre Allaye rahmot gorók, bekkúne dua goró, jazakallah khair. DBB mazé añára no siní foila, óite fare, bout kiyé sinné dóibo. Wallahi, dhabburaiyóre hoiyé Ruáingalla buliyóre hotá. Íba age hoçé hoçé mastori tastori goijjíl, Arkanor zimmadari goijjíl, keén keén goijjíl toijjíl bicí bicí, giya ókkol asé. Allaye rahámot gorók bas. Háji sáb, íba hój goijjé. Baki añáráttu bout bái ende sinné de tinné de óibo, bídiyo tullílam de asé. Bout kiyé no siné, añára nize uddá no siní. Háre hone sinér baade uidda matá óile uidda matá beggín eçe endilla dua mogor dóil, uidda óigilé goi eçe kiyóre kiyé siná no za. Hás goríyore añárálla Ruáingalla ziyán hotá hoói giyé, yián uddá añárálla bicí kimoti. Zar háñcotte óibo, Allar mazé jezaye háir dók bas. Allar mazé rahámot gorók, íbar guná hátár maf gorí dók, beggúne dua goró. Hás óileyo musolman. Añárálla ham goijjé, no dhoraiyóre. Ziyán gorí za foijjé, zeddúr hoó foijjé, uggúa beçi manúic hísabe bicí hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.